Halo, halo. Selamat pagi, siang, sore, malam. Halo Kakak Nada. Halo Adik Mario. Hmm, Ayo siapa yang tebak? Bisa tebak. Papa mau nyanyi lagu apa? Ini tahu apa? Ini kereta api. Thomas and Friends. Ya, Papa akan nyanyi lagu naik kereta api. Kakak Nada dan adik Mario ikutin ya. Kereta api tut tut tut, siapa hendak turun ke Bandung, Surabaya? Bolehlah naik dengan percuma. Ayo kawanku lekas naik, keretaku tak berhenti lama. Tapi tut tut tut, siapa hendak turun ke Bandung, Surabaya? Bolehlah naik dengan percuma. Ayo kawanku lekas naik, keretaku tak berhenti lama. Wah, ini kereta apinya panjang sekali. Kakak Nada dan adik Mario belum pernah naik kereta api toh? Nanti kita naik kereta api ke Bandung, Surabaya. Bolehlah naik dengan percuma. Ayo anakku lekas naik, keretaku tak berhenti lama. Tuh, ini odong-odong. Siapa yang pernah naik odong-odong? Kakak, adik, pernah naik odong-odong? Wah, kayak mana rasanya naik odong-odong? Tut tut tut, siapa hendak turun ke Bandung, Surabaya? Bolehlah naik dengan percuma. Ayo anakku lekas naik, keretaku tak berhenti lama. Kereta api tut tut tut, siapa hendak turun ke Bandung, Surabaya? Bolehlah naik dengan percuma. Ayo anakku cepat naik, keretaku tak berhenti lama. Ada bendera. Gini, kereta api tut tut tut, siapa hendak turun ke Bandung, Surabaya? Bolehlah naik dengan percuma. Ayo anakku lekas naik, keretaku tak berhenti lama. Kereta api tut tut tut, siapa hendak turun ke Bandung?